Maka jadilah wanita soleha, cirinya ketika dipandang dia senyum. Coba garena tangnga-tangnga beneta. Tangnga-tangnga lo cedde. Aro nyamanna ro. Motu maga takkota idi burane ko cawa-cawami beneta jampukewe masso sedding takkoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bapak pemangku adat yang saya hormati, Bapak pemangku syarat, para hadirin undangan, para pengantar yang insya Allah dimuliakan oleh Allah, terkhusus kedua mempelai yang alhamdulillah di siang hari yang penuh berkah ini kita saksikan bersanding bagaikan raja dan ratunya, bagaikan bidadari dan ahli surganya. Narekko itangnga-tangngai tappana dua botting paru, samanna seddi sinrekeng dalle. Amin. Kata nikahun itu dari bahasa Arab, hurufnya adalah nun, kaf, alif, dan ha. Apa maknanya buat kedua mempelai? Nun itu artinya nisyanus syabab, melupakan masa muda. Mappamulani essoe, tennyani anak dara, tennyani kallolo. Terutama ri sesena anakki botting buranewe, Allah sampaikan dalam Al-Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Naiya buranewe pamimpingngi lo ri makkunraie. Mappamula essoe lette'i tanggung jawabna tomatoanna makkunraie lo ridi. Ada lima tanggung jawab laki-laki. Pertama adalah makanan. Abu lalo mappallau nasaba idi tu sipato panre beneta. Makanya aja tuli matinro ele. Yang kedua adalah pakaian. Tennyana ambo indo'na sipato mallingangi waju, tapi idi mallingangi waju beneta. Apalagi menurut pengalamanku iya yasengnge bene, samanna seddi pede losso pede menre ongkoso'na makkunraie. Betul apa tidak? Ya, makkeda statusna pabbe more lureng peddi bene gaya. Ya. Aja na singgung na pura kana pasang monre kada aja sih singgung makkunraie. Ya. Yang ketiga adalah pendidikan. Yekko de nassempajang sipato lakkaie pagguru massempajang, tapi saki insya Allah bisa. Tanggung jawab suami bukan hanya di dunia, tetapi sampai di hadapan Allah. Yang keempat adalah perhatian. Iyatu yasengnge makkunrai, tapahangi na, iyatu makkunrai tuli melopa diperhatikan. Makanya dalam rumah tangga itu ada empat sunnah. Pertama adalah sunnah satu sarung berdua. Ya, kena kali Pak tapasadia. Gampang mo iyatu. Yang kedua adalah sunnah menyisir rambut suami. Ibu-ibu yang hadir, saya mau tanya, biasa moga tajakka-jakka gammanna lakkaitta, Ibu? Alhamdulillah. Indo jari tala. Namo maponco gemme'na je. Aja takkeda engka mo je tu limanna, magana tanyalena jakka. Bukan itu persoalannya. Di situ ada pahala. Yang ketiga adalah sunnah satu piring berdua. Inilah makna at-tazwiju barakah. Nah, iyatu allibenengnge barakka. Bahkan menikah itu adalah ibadah terlama. Orang sholat 10 menit paling lama. Orang puasa selesai Ramadan, selesai puasa. Orang haji selesai musim haji, selesai. Tapi menikah itu adalah ibadah terlama. Iyanatu nappe barakkanna annike, sipesse-pessekki appalang, sitangnga-tangnga appalang, aro. Sinoko-noko dosa. Ya, pangkatoja iyaro Muhammad, Muhammad, dissa tanre ele mannoko, ele mattamussu, tangasso mattamussu. Namuji matinro mattamussu to. Tapi dega ko degaga, komi ai la luar negeri. Ya, no matinro mattamussu to makkeda benena, lakkenna cawa-cawa mo nawaseng. Napurang tu welling waju baru makkeda benena, dampa-dampaki kutili mattamussukka. Nasaba iya kasi mattamussu memenna ujaji. Makkeda lakkenna masker no pale matinro. Apa iyana de mammasker mammata iya lari to. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu tanggung jawab. Yang keempat itu adalah sunnah membantu pekerjaan istri. Ya, anakki botting burane, motu maga sibutta ko pallautta, ye namarepo beneta, tabantu ko bolaewe. Saya walaupun sibuk, Bapak Ibu sekalian, ya, saya selesai ini langsung berangkat ke Soppeng, walaupun sibuk, Tapi mabiasa ka mabbissa penne ko bolae. Yekko de tamateppe tane beneku. Mabiasa pada endi aja neko mabbissa penne. Iya pa mabbissa penne onrangi anakmu. Aro ita ko cule nore. Iya. Padahal magi mabbissa penne, ulebbira mabbissa penne wena iya mangonrang anana. Karo tita nanati mappolo-polo tita. Urus semua to alena. Nah, jadi saling membantu dalam pekerjaan rumah tangga itu adalah huruf nun. Tetapi anakki botting makkunraie, de'na tu nawedding messuki ri bolae mappammulai essoe, sangadinna fappalalo fole ri lakkaitta. Maka jadilah wanita soleha, cirinya ketika dipandang dia senyum. Coba garena tanga-tanga beneta. Tanga-tanga lo cede. Aro nyamanna ro. Motu maga takkota idi burane ko cawa-cawami beneta jampukewe masso sedding takkoe. Tapi namo de tu matakko ko tuli maccempami rupanna. Ai, degaga. Mabela dalle. Itu senyum itu. Dia simpel tetapi pengaruhnya luar biasa. Yang kedua adalah wanita soleha taat terhadap perintah suami. Tapi ingat, istri itu bukan pembantu. Dia tercipta dari tulang rusuk bagian kiri. Itu artinya dia pendamping. Dia tercipta dari tulang rusuk, artinya apa? Dia adalah sejalan beriringan. Tidak tercipta dari tulang kaki, karenanya ia bukan pembantu. Sebagaimana pula ia tidak tercipta dari tulang kepala, maka dia bukan pemimpin. Makanya ko mancaji 01 lakkaita matu, aja lalo neko ti mancaji 00. Pabiasa toje tu beneta igandeng, loki lo pegang mana, loka lo fasae. Igandeng ni. Alena toba tu lima ngatoro belok kiri belok kanan. Aman kono lanenna. Nasaba iri tamo fasae. Iya. Jangan tersinggung, Ibu. Makko toha ancajingenna makkunraie. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, itu huruf nun. Yang kedua adalah kafa, itu cukup. Terlalu banyak ilmu yang harus dipelajari oleh terutama botting buranewe. Perlu na tapahang, pekko carana de'na mangida beneta engka tu carana. Pekko carana supaya jaji anatta buranewi. Makanya ketika saya menikah, saya tanya istri saya, "Mau anak pertama laki-laki atau perempuan?" Nah, saya mau laki-laki. Ah, nakku burane di makku carana. Alhamdulillah, Allah izinkan laki-laki. Anak kedua saya tanya, "Mau laki-laki atau perempuan?" "Mau perempuan." "Kalau perempuan, makko carana?" "Alhamdulillah, Allah izinkan perempuan." Purani kan nataggurero. Depa, ganru subawani. Iya. Artinya apa? Sedangkan lamari webbu mesti engka gambaranna. Mesti matara papakkakasai. Nagerege kunru tapake makossarai. Oh, Ibu. Yekko betta nana niga na pole ambo'na tu indona? Agattiki macawe loro he. Ambo'na, ambo'na na pole. Yekko matongko nana niga na pole ambo'na tu indona? Mana kaji ambo'na mana? Na iko tu tuli monrangi he. Kedua-duanya. Kedua-duanya. Makkedai adanna tomatoatta narekko engka nana matongko ambo'na tu napole. Berarti lapong ambo mabiasa nalafassa lapong bene gangkana monro dara. Aja lalo mualafassa narekko de nasadia beneta. Mage enonro dara bettai. Iyami narekko engka nana matongko niga napole indo'na, berarti lapong indo talliwe keddi'na ko lakkaina. Iyami narekko iyatona betta iyatona matongko siruntuni ambo pappasa nu talliwe keddi'na. Lo sala memang anae. Makanya pakassingi na parengarau, pakassingi lalo. Itu adalah nun, kafa cukup, artinya banyak ilmu yang harus dimiliki. Yang ketiga adalah setelah kaf itu alif. Alif itu ramah. Ya. Artinya, makkeda pesenna anre gurutta Ki Haji Muhammad As'ad, aja tasappa alebbirengnge ri waramparangnge, nasaba iya tu waramparangnge anu cappu. Aja tasappa alebbirengnge ri pangka nennia jabatangnge, karena pangkat jabatan ada masanya. Aja tasappa alebbirengnge ri kanja'na tappae, nasaba iya tappaewe engka to paggangkanna. Na iyake sappa alebbirengnge ri kanja'na sifa nennia ampe kedota. Nasaba nigi-nigi to makanja sifa'na nennia ampe kedona, mesti diwerengngi alebbireng ri Puang Allah Ta'ala. Anakki botting buranewe. Namo tu maga gerta'na siddi burane, iyana de'na pakalebbi keluargana benena, ennonno gerta'mu. Anakki botting makkunrai, namo tu maga cantikna seddi makkunrai, iyana de'na pakalebbi keluargana lakkainna, nonno to cantik itu. Apalagi ko de'tona to magerta, de'tona to cantik, de'tona tissa mappakalebbi. De'sa makkatengngi moro liappacokang. Itangnga tappana mappatassela-sela. Itangnga ampena dokke ja, aganna yukuru. Maka yang kita lihat itu adalah akhlaknya. Itulah yang dimaksud dengan alif. Yang terakhir adalah halimun, sabar. Ingat, tidak ada rumah tangga yang tidak ada ujian. Maka saya tutup dengan doa Nabi. Ketika Uqail bin Abi Thalib menikah, Nabi menganjurkan membaca doa, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Dalam doa ini dua kali Nabi menyebutkan kata berkah, "Barakallahu laka," semoga Allah memberi berkah. "Wa baraka alaika," semoga Allah menetapkan berkah itu. Apa makna doa ini? Pertama, narekko sibola-bolani matu beneta lakkaita, alhamdulillah, pasangan yang diberikan oleh Allah adalah sesuai harapan, maka bersyukurlah. Ipoji narekko magatti tuli lesu lakketta ko fole mappallau, ternyata betul, alhamdulillah, bersyukurlah. Ipoji narekko mannasu-nasu beneta, malunra nasu-nasu, alhamdulillah, sesuai dengan harapan, bersyukurlah. Dalam syukur ada keberkahan. Tapi yang kedua, narekko sibola-bolani matu beneta lakketta, ternyata pasangan yang diberikan oleh Allah tidaklah sesuai harapan. Wettunna itangnga-tangnga lapong benero, depa ni fubene, we, makkona makkoe. Onro makkona namoje itanai marejji to mette. La sisenna fubene Muhammad, Muhammad, nenna'na nenna'e. Onro nenna'na mo matinro tuli mannenna to. Maka bersabarlah, karena dalam sabarmu ada keberkahan. Sesuai harapan sabar, tidak sesuai harapan maka bersabar. Di situ ada keberkahan dalam rumah tangga. Maka setelah syukur dan sabar, maka yang terakhir itu adalah keikhlasan. Saya tutup dengan nasihat to panritata, agar rezeki itu semakin lancar setelah menikah. Bettuanna ada malomo nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala. Kuncinya ada tiga. Pertama adalah perbaikilah salat. Insya Allah, yekko makanja'mi sempajanna botting buranewe, makanja to sempajanna makkunraie, nengka mo jama-jama hallala najama, yakin malomo dalle'na. Sebagaimana munculnya air Zamzam di dekat Ka'bah, itu karena doa Nabi Ibrahim, "Rabbana liyuqimus shalah," tennapodo anakku beneku massempajang. Itu salatnya. Yang kedua adalah mulai hari ini, Nanda, aja lalo tabelle beneta. Makkotoro benewe, aja to tabelle lakketta, usahakan selalu jujur di dalam kehidupan. Ibu-ibu, saya mau tanya, biasa ga tabelle lakketta, Ibu? Oh, Ibu. Biasa. Tapi biasa ki ngabelle lakketta? Alhamdulillah. Iyanatu dalle mabbarakka iyatu. Yekko jujurmi tauwe, mabbarakka. Iyami ku tuli tabelle. Tega ki monro de, engka ka ku masigi pada engka ko molle ai mabela dalle. Jadi hadirkan kejujuran. Yang ketiga adalah hormati orang tua dan hormati mertua. Degaga deceng napunnai seddi anana narekko madoraka ri tomatoanna. Sebagaimana pula jangan durhaka terhadap mertua. Ko tulleni pakalebbi tomatoatta nennia matoatta, maka apapun yang kau kerjakan selama ia halal, pasti Allah akan mudahkan rezeki itu. Dan bahkan Allah akan memberikan rezeki yang tidak disangka-sangka. Akhirnya ini yang saya sampaikan, kita tutup dengan doa. Semoga dengan doa Bapak Ibu sekalian menghantarkan kedua mempelai dalam naungan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, satukan hati kedua mempelai sebagaimana Engkau menyatukan hati Adam dan Hawa, sebagaimana Engkau menyatukan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra, sebagaimana Engkau menyatukan hati Ali bin Abi Thalib dengan Fatimah Az-Zahra, sebagaimana Engkau menyatukan antara ruh dan jasad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, tawerengngi awatangeng iya dua pada toha awatangenna Nabi Musa alaihi salam. Tawerengngi asogireng asagenangeng pada toha asogireng asagenangeng tawerengngi pangulukka Nabi Sulaiman alaihi salam. Tawerengngi asabbarakeng pada toha asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Salah satu tujuan pernikahan adalah agar generasi berlanjut. Karenanya, ya Allah, limpahkan kepada kami semua yang hadir, teristimewa kedua mempelai, keturunan yang soleh soleha, sebagaimana Engkau memberikan keturunan yang soleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, juga sebagaimana Engkau memberikan keturunan yang soleha kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Ya Allah, jadikanlah kami dan anak keturunan kami adalah orang-orang yang mendirikan salat. Karena kami sadar dan paham bahwa de' gaga asalamakeng napunnai tasseddi rupa tau narekko de' napapole sempajang lima wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.